oleme TPN ning meie motoks on eeskuju näitab tulevikku. Kuna peale sellist koroonas, ütleme kodus istumist, hakkasime me oma grupiga nägema, et teised enam ei naerata, nad ei oska naeratada, nad lihtsalt on kurvad ja väsinud. Seega me mõtlesime midagi ägedat teha ning läksime Helena juurde. Tema andis meile paberid kätte ja ütles, et davai, nüüd hakkate kohe kirjutama igasugu ideid. Hakkasime kirjutama ning saime suure projekti tehtud. Meie mõtlesime välja vaimukate õuevahetunnid, kuhu me kutsusime Jõgevamaa nõustajate ühendusest Maire Püssi. Maire Püssiga oleme teinud toredaid arutelusid, igasugu mänge ja isegi hea inimese bingo. See siis parandab vaimset tervist ja vaikuse minuteid oleme teinud ja see kõik toredad arutelud on näiteks sallivusest ning headusest. Peale selle teeb ka meie enda kooli õpilane Emma Punk YouTube'i videoid naljadest ja Emma nalju saab kuulata meie koolis igal vahetunnil. Igal korrusel on tegusate Põltsamaa noorte poolt välja mõeldud lause, kuhu meie tublid õpetajate kaasabil õpilased tegid teemakohased pildid juurde. Saab kui kingitus, mida tuleb ühine oodata ja südamega hoida. Inimene leiab enese saagi jõulumaailma. Ei ole asjades vaid jõuluhinnas. Lisaks sellele toimusid meisterdamise töötoad, kus õpilased meisterdasid jõulukuusele ehteid ja papist piparruugimaju. Meie kooli psühholoog Kertu Ütt rääkis õpilastega meisterdamise ajal erinevatest inimestest ja nende eripäradest, sallivusest ja teiste väärtustamisest. Meil oli tänu galaõhtu, kuhu oodati kutsetega õpilasi, keda TPN-i noored peavad sallivateks, headeks ja eeskujuks teistele õpilastele. Me tegime sallivuse lepingu, me mängisime huvitavaid ja põnevaid mänge, me nautisime toitu ja sööki ja ka väga head muusikat. Nii, hea inimese leping siis. Esimene punkt on, et kui kedagi kiusatakse, siis sekkunu ei kutsu lõpetama või täiskasvanu. Teine punkt on, ei tee rumalaid nalju näiteks teiste kohta ja nii. Kolmas on, et olen lahke ja mõtlen positiivselt. Neljas on, kui prügi on maas, siis korjan selle üles ükskõik, kas on nagu minu enda oma või keegi teine selle jätnud sinna kogemata. Aitan inimesi, näiteks oma inimesi. 5. punkt või 6 on meil sellele peale viimane, et naeratan. Kindlasti uuel aastal jätkame sallivuse üksteise väärtustavate teemadega. Mina